Está tocando la alarma de incendio. Ahora no sé qué pasó. ¿Ven? Están tocando la alarma. Un incendio tal vez declarado. Ahí terminó. No se ve tanto porque está muy borroso la pantalla, pero sí se nota el sonido de alarma de incendio. Terminó. Ya chicos, luego le muestro. Ya, chao.